Һаумыһығыҙ, эфирҙа яңылыҡтар, студияла Фәрваз Рафиҡов. Батырлык, ныҡлыҡ өлгөһө булған оло буынға, уларҙың илһөйәрлегенә, еңеүгә ынтылышына тигеҙләнергә саҡырған изге байрам, яу ҡаһарманлығы һәм хеҙмәт фиҙаҡәрлегенең иҫтәрекле 9-нсы май байрамы, бейек еңеү көнө бөтә донъяла киң билдәләнде. Сибайҙар да еңеү байрамын лайыҡлы уҙғарҙы. Сибай ҡалаһында Бөйөк Ватан һуғышындағы еңеүгә 76 йыл тулыуға арналған байрам саралары Советтар Союзы геройы Федор Белов, Александр Матросовтың һәйкәлдәренә, мемориалдарға сәскә һалыуҙан башланды. Өлкән сержант Федор Белов 1945 йылдың 26 ғинуарында Польшаның Олау ҡалаһы янында Одер йылғаһын кисеп сыҡҡанда айырыуса батырлыҡтар күрһәтә. Һуғыштан ҡайтҡас ул Башҡортостан обкомында партия мәктәбен тамамлай. Яҡташ геройыбыҙҙың исеме мәңгеләштерелеп Сибайҙа, Баймаҡта урамдарға ҡушылған. Ҡалабыҙҙың 12-нсе мәктәбе герой исемен йөрөтә. Мәңгелек ут мемориалында тантаналы митингта хакимиәт вәкилдәре, ҡала советы депутаттары ҡатнашты. Арыҫлан Мөбәрәков исемендәге Башҡорт дәүләт драма театры артистары ҡуйған театрлаштырған тамаша дәһшәтле осорҙо күҙ алдына баҫтырҙы. Сибай эшселәр ҡасабаһынан фронтҡа 300 кеше киткән. Шуларҙың яртыһынан аҙы тыуған яҡтарына кире әйләнеп ҡайтмаған. Миңә 90 йәш. Беҙ эшләнек колхозда 10 йәшебеҙҙән. Һуғышҡа хәттем утаныҡ. Ауыл ерен үҙең беләһең бит. Көҙ башай сүптәнек. Шунан атайҙар һуғыш сыҡҡанда миңә 12 йәш ине. Хәҙер анда беҙ нимә генә эшләбеҙ? Һабанда һөрҙөк, бесәндә эшлашыныҡ, ысплафына барҙык, урманына ла барҙык. Атайым Хөсәйен, Яҡшыбитов Хөсәйен Йомғажович, ул 2 һуғышта булды. Шунан ағайыбыҙ һуғыштан ҡайтманы, Яҡшыбитов Әнүәр Хөсәйенович һуғыштан ҡайта алманы. Уның бер последний хатында ғына шиғыр килде. Бөгөн төндә төштәремдә көмөш ҡалаҡ белән һәүестем. Рәхмәт инде был төшөмә, һеҙ туғандар белән күрештем тип, бына шул шиғырын яҙҙы, һуңғы хаты шунан булды. Сибайҙа әлеге көндә 6 ветеран, 2 концлагерҙа булыусы иҫән. Әммә митингта бер генә ветеран Варис Метғалин генә ҡатнаша алды. Ҡалғандар сәләмәтлектәре торошо буйынса сараға килә алманы. Именлек һаулык. Чтобы, конечно, был ил. Яугир әрме сафына 1945 йылда 12 йәшендә генә алынған. Монголияла, Японияла хеҙмәт иткән. Тауған иле алдындағы бурысын 6 йыл дауамында үтәп, 1951 йылда гына тауған яғына ҡайтҡан. Митингтан һуң байрам саралары үҙәк майҙанда дауам итте. Бында махсус кейемдәге мәктәп уҡыусылары, уҡыу йорттары студенттары тигеҙ сафтарға теҙелеп, хәрби колонналар маршланып үтте. Сәхнәлә концерт барһа, уның артында Еңеү паркында Илан ашханаһы ойошторолдо. Унда башлыса һуғыш осоро балалары йыйылды. Бөгөн республикала фронтовиктар тылда тир түккәндәр менән бер рәттә бала саҡтары ауыр һуғыш йылдарына тура килгән 185 мең һуғыш балалары иҫәпләнә. Ихтирам һәм хөрмәт йөҙөнән төбәк етәкселеге уларға социаль ярҙам күрһәткән мөһим законды ғәмәлгә индерҙе. Флюра Таңғатарова, мәсәлән, әхирәттәре Гөлниса Ҡаһарманова, Ғилминиса Идрисова менән йыл һайын ошо Илан ашханаһында осраша. Быйыл да улар йолаға тоғро ҡалған. Бутҡа бик тәмле, ҡыҙҙар йүгереп-йөрөп ашарға ташый. Ризыҡтары бик татлы тип тәьҫораттар менән уртаҡлашты һуғыш осоро балалары. Рәхмәт, балалар. Дай Бог здоровья всем.
Ялан ашханаһы буш торманы. Берәүләр инде, икенчеләре сыҡты. Һәр ҡайһыһы үҙенең оло рәхмәтен әйтте. Бөйөк Ватан һуғышы ветерандарының яше 90-дан үткәнлектән, улар байрам сараларында катнаша алмауын үҙе әйтеп үткәйнек. Шуға ла ветерандар йорты янында парад ойоштырылды. Коммунисттар урамында Сәмиғә Рысбаеваны ҡотланылар. Сәмиғә Рысбаева 1940 йылда һуғышҡа алына. 19 йәшлек ҡыҙ махсус курс тамамлағас 227 дивизияның 637 авиация штурм полкына оҙатыла. Көньяҡ-көнбайыш 1 һәм 4 Украина фронты составтарында парашюттарҙы укладкалаусы булып хеҙмәт итә. Украина, Польша, Чехословакияны фашистҡан азат итә. 1945 йылда һуғыштан ҡайта. Яугир ҡатын 2-нче дәрәжәле Бөйөк Ватан һуғышы ордены, Германияны еңгән өсөн хәрби ҡаһарманлығы өсөн медалдары менән наградаланған. Сибай драма театры артисттары түштәрендә орден медалдары сыңлаған Сәмиғә Рысбаеваны дәртле бейеүҙәре һәм йырҙары менән ҡыуандырҙы. Зәки Вәлди урамында Сибай концерт театры берекмәһе артисттары Сәғит Ҡарабаевты хәрби йырҙар йырлап, бейеп тәбрикләне. Һуғыш башланғас, Сәғит Ғайзулла улы мәктәптә генә уҡып йөрөгән була. 1944 йылда әрме сафына алына. Калининградта пленға эләккән немец һәм япон һалдаттарын һаҡлай, 1947 йылда хәрби хеҙмәтен тултырып, тыуған яғына ҡайта. Һәм ғүмер буйы урман хужалығында эшләп хаҡлы ялға сыға. Һуңғы йылдарда Сибай ҡалаһында тора. Безді алдылар. Biz büttik. Kartlar kaldı. Bir 3 kere kart kaldı. Onlar Turdova'ya kaldılar. Bilertke. Turdova'da biz apardık bir ağay bile. Fevrat'ta ayında. Ama birine kayıtmadılar. Был йыл халҡыбыҙ өсөн айырыуса әһәмиәтле. 22 июндә Бөйөк Ватан һуғышы башланыуға 2 йыл тула. 2 йыл элек бар совет халҡы берҙәм булып нацизмға ҡаршы көрәшкә күтәрелгән. Әйтеп аңлатҡыһы тырышлыҡ, ҙур юғалтыуҙар аша үтеп, 2-нче донъя һуғышының яҙмышын хәл иткән. Ошо хаҡта онотмау, совет халҡы батырлығының дөрөҫөн яҡлау, тарихты үҙгәртергә маташыуҙарға юл ҡуймау беҙҙең изге бурысыбыҙ. Фәрваз Рафиков, Гөлдар Кадаева, Алина Полянская, Радмир Исәнғолов, Нияз Мирхәйҙәров, Руслан Көмөшҡол, Любовь Карпова, яңылыҡтар өсөн. Сибай ҡалаһының Мәжит Ғафури исемендәге Мәҙәниәт һәм ял паркында төҙөкләндереү эштәре дауам итә. Ҡалалаштарҙың яратҡан ял итеү урынын реконструкциялауҙың 2-нче этабы нимәнән ғибәрәт? Бында ниндәй объекттар хасил буласаҡ? Беҙҙең ижади төркөм ошо һорауҙарға яуап эҙләне. Паркта яңыртыу эштәре ныҡлы йәйелдереүгә ҡарамаҫтан, бында йәл итергә теләүселәр кәмемәй. Әйткәндәй, Мәҙәниәт һәм ял усағы Торлаҡ һәм ҡала мөхите милли проектының уңайлы ҡала мөхитен формалаштырыу программаһына ярашлы төҙөкләндерелә. Проектта реконструкциялау эштәре былтыр башланды. Ҡыҫҡа ваҡыт эсендә парк эсендәге бушлыҡ уңайлы йәл итеү урынына әүерелә бара. Бында яңы эскәмйәләр урынлаштырылған, яр буйы төҙөкләндерелгән, тротуарҙар яңыртылған. Был объекттың исеме Терра Урал аръяғы тип аталыуын сағылдырылған стеллала урын алған. Әлеге ваҡытта паркта реконструкцияның 2-нче этабы бара. Йәғни, ҡарт ағастар урынына яңылар урынлаштырыла, асфальт юл һалына, иҫке ҡоймалар тулыһынса яңыға алмаштырыла. Әйткәндәй, 1-нче этапта ҡоймалар булмаясағын белгерткәйнеләр. Проекттың үҙгәреүенә 7 сәбәптәр дә бар. На первом этапе было такое у них решение у проектного института развития. Ҡалаларҙы үҫтереү проекттары институты вәкилдәре төҙөкләндереүҙең 1-нче этабында уҡ парк ҡоймаһыҙ була тигән фекерҙә булды. Уларҙың концепцияһына ярашлы, бындай йәмәғәт биләмәләре асыҡ, йәғни ҡоймаларһыҙ булырға тейеш. Әммә заказсы Сибай ҡала хакимиәте парктың шәхси секторға яҡын урынлашыуын, малдар йөрөүен иҫәпкә алып, уны кәртәләү кәрәклеген белгертте. Һөҙөмтәлә ҡоймалар була, әммә элекке кеүек бейек түгел, мал үтмәҫлек кенә булып, бейеклеге ни бары 60 см тәшкил итәсәк. Яҡын арала паркта яңы яҡтыртыу, видео күҙәтеү камералары һәм үҫентеләргә һыу ҡойоу өсөн ҡоролмалар ҡуйыласаҡ. Төҙөкләндереүҙең 2-нче этабы октябрь айында ғына тамамлана. 3-нче этапта иһә парк тағы ла яңы объекттар, эскәмйәләр, стелла, ял итеү өсөн ҡулайламалар менән тулылансаҡ. Фәрваз Рафиков, Гөлдар Кадаева, Александра Юрина, Байрас Байбулов, Нияз Мирхәйҙәров, Любовь Карпова, яңылыҡтар өсөн. Прививка яһатырғамы, юҡмы? Был һорауға коронавирусҡа ҡаршы вакцина яһатмаған һәр кемде борсой. Был хаҡта белгестәр ниндәй фекерҙә? Прививка яһатыусылар үҙҙәрен нисек тоя? Киләһе яҙмабыҙ ошо хаҡта.
Мәгълүм булуынса, коронавирус сире айырыуса оллар өсөн хәүефле. Яман инфекциянан вафат булучыларның 90% 65 яшьтән үткән оллар булуы уларны авыру йоктырудан курсалау кирәклеген искәртә. Күп осракта сир яшертен үтә. Шуңа күрә яшьтәр үзләренең авыруын белмәй дә торып кала. Олы ата-әсәһен, тугандарын зарарлауы ихтимал. На сегодняшний день нужно привить 28 300 человек для того, чтобы образовать иммунную прослойку. Каллаштарның иммунитет катламын ныгытыр өчен безгә 22300 кешегә прививка яһатырга кирәк. Вакцинацияны бөтәһе лә шул исәптән 60 яшьтән узгандар да яһатырга тиеш. Ни өчен кирәк ул? Вакцинация коллектив иммунитет булдыру өчен бик мөһим. Шулай ук үзеңне коронавирус инфекциясыннан һаклау өчен кирәк. Бәлих булмагандар, йөкле, бала имезгән катындарга вакцина яһатырга ярамай. Хроник кискен инфекцион сирләр дә прививка яһата алмай. Вакцинация өлкәннәр поликлиникаһының беренче катындагы 109нчы бүлмәлә үткәрелә. Башта анкетаны тултырырга кирәк. Унан табиб карай һәм сикләүләр булмаһа 109нчы бүлмәгә юнәлтмә бирә. Бында шәфкать туташтары процедураны үткәрә. Дәваханага бөтәһе 4150 дана гам-ковид вакцinaһы килтерелгән. Әлеге вакытта Сибайда 4000-гә якын кеше прививка яһаткан да инде. Иммунизация 2 этапка бүленеп 21 көн аралыгында узгарыла. Прививка яһатусы транспорт ярдәмендә йөртүгә һәләтһез булһа, вакцинаны мобиль бригада сакыртып яһата ала. Буның өчен үзәк дәвахананың кызыл линиясының 837 853 75 22 телефон хандарына шылтыратып прививка яһатырга теләвегезне белгертергә кирәк. Bundan тыш калла 2 урында күсмә пункт бар. Теләгән вакытта уларга мөрәҗәгать итәргә мөмкин. Пунктларның береһе Үзәк мәйданда, Урал аръягы сауда комплексы янында урынлашкан. Ул көндезге сәгать 3-тән алып киске 7-гә кадәр эшләй. Буквально 5 минут назад сделал прививку. Коронавирустан әле генә прививка яһаттым. Уны бөтә кешеләр эшләтергә тиеш дип исәпләйм. Дөньяда үҙенән-үҙе бөткән бер генә эпидемия юк. Шуны аңлагыз. Вакцинация узгармай торып, сирде еңеп булмай. Олег Сударевтың гаиләһендә бөтәһе лә вакцина яһаткан. Велоспорт буенча спорт мастеры булган Удаман озак елдар ветеринар булып эшләгән. Олег Сударев үзеңде һәм якындарыңды сирдән арындырусы иң яхшы сара вакцинация булуын яхшы аңлай. Привился я потому, что я ветеринарный врач. Авыру юкка һаулыкты нык какшата. Шуга ла вакытында прививка яһатып, сиргә каршы иммунитет булдырырга кирәк. Үзебезне һәм якындарыбызны һаклайык. Надо вакцинироваться. Прививка яһатырга кирәк, чөнки сир юккан хәлдә лә ул җиңел рәвештә үтә. Мин эшләттем һәм бер дә үкенмәйм. Үземне яхшы тоям. Прививка кадаган урын беленмәй дә. Кыдарманыла, бодылманыла, бер ниндәйгә авыртыну тойманым. Бөтәһе яхшы. Статистик мәгълүматлар күрһәтүенчә, коронавирусты оллар яшьтәргә караганда авыррак үткәрә. Организмдары өзлегә, айрыуса үпкәләре зыян күрә. Был иң беренче сиратта иммунитеттың какшавына, хроник сирдәрдән азуына бәйле. Ошынан сыгып белгечләр 60 яшьтән өлкәннәргә вакцина яһатуды һузмаска кәңәш итә. Лилия Дилбаева, Гөлдар Кадаева, Нияз Мирхәйдәров, Байрас Байбулов, Любовь Карпова, яңлыктар өчен. Был бүгенге көндәге бөтә яңалыктар. Һезнең өчен мин Фәрваз Рафиков эшләнәм. Безнең бөтә яңалыктарны бәйләнештә Instagram һәм YouTube селтәрләрендә карый аласыгыз. Һау булыгыз.